tungah lungdam. Tu-in ah i ngaklah mahmah eite lakah thapiakna hi zongin, hanthotna hi zongin hong nei ding i siapa Reverend Doctor Pau Khan Khai khutbetna tawh muakin a sam hi pah ni. Ka mai pen a thuahthuah kituat kha ing ei. Guai, tuni ka lungsim sungah hong nusiasa Zomi makaite zahtak piakna khat themcik khat nei leng cih lunggulh ing. Hehpihna tawh vekna dingto phot in ah, vekna dingto diam dih ni maw, vekna dingto diam dih ni in ah. Hih a mai-ah, hih a maite awng lua in, bang ei a, min a et ciang a, a mi om lo dan a mu in, hih a mai-ah khat le nih a tun la tua tekte, tua naupangte zua, a lakah nih khawng na zalh to ding uh hehpihna tua naupangte, tua lai a tun na awng ci bam thei lo ding maw hehpihna tawh. Tua nih ta, nih ta na tusak aw, amau thum ta, amau a dim a ta lo liang a kitawi kei ci bang pammaih lua. Tua dan ding hi lo maw hehpihna tawh. Hih a mai-ah nih khawng na tu dih ve vua, makai lam deuhte hehpihna tawh. Makai lam deuh a hong papi nupi a hong kua pa to. Hih a mai penpen ah i tut dan ding, itna tawh kigen mai ding bang ci leh. Live a kikhah ciang a hih a mai awn ciang kawm a om lo dan a kimu pahpah in ah. Ei lah a dim sitsiat lai si. Ci dan in maw. Ahih leh tuni in ah bang hang a zahtak piakna khat nei leng ut ka hiam cih leh, Sangmang Khup in ah lai hong bawlsak in amah si khin hi. Lai hong bawlsak pen Zomi mipilte in hi loin Sangmangte ahih manin ah, Sangmangte, Zogam Sangmangte zahtakna pia in ah phawk ni. Zogam ah Tedim a nusiam nunung penpen Sangmang Nelson te hi-in, kei tawh zong mimal in ah 2011 in va kimu in, 39 in hong tungin 50 kum in hong nusia hi. Tua khempeuh zong zahtakna pia ni. Zizete makaipite sung hong nusia diakin Doctor Do Khamte, Doctor Do Suan Mungte a kipan i it i ngaih Pasian nasem mi masa tampi tak Sia Vial Nangte dongin, Pasian nasem khempeuh hong nusia teng zahtakna pia ni. Gam le minam a dingin mapang a Pu Cin Sian Thangte a kipanin hong nusia khempeuh zahtakna pia ni. Laphuak lasiam, Zogam Zomi itna la hong phuahsak, a nuntakna uh le ei ta leh amau laphuahte hangin ah zahtakna pia ni. Zolai a bawl mi masate zahtakna pia ni. Zomi dictionary a bawl mi masate zahtakna pia ni. Tua khit takteh tuni diak pen Zomi Nam Ni cih pen leitung bup ah vet lo hi a, ahi zongin 2023 kum panin ah Pu Vung Za Gin Valte, Manipur gamah MP hong ngah teh, Manipur kumpi tungah aman na phu vingveng in ah, February 20 ni Zomi Nam Ni pen zumkhak ni-in kumpi in hong neihsak un cih deihtakin a nget leh Manipur kumpi in na phal ahih manin ah, tuni pen Manipur gam buppi ah restricted holiday kici-in, tuni limlim Lamka khuapi sung khawngah sai hong om lo, sang kah om lo, sang kikhak, zum kikhak, sai kihong lo, restricted holiday ah a phu tiuteu pa Pu Vung Za Gin Valte pen tuni lian a si, tun a luang, tun om lai, tuni lian a si. A sihna thu bel ahih leh, nungkum tuma kum thum lai-a Manipur gam buaina pana a si dinga kikoih tutan a hing zaw hi in ah, kum 61 pha in ah, Zomite a dinga leitung bup ah holiday cih min lawh theih dinga a a phulkhepa Pu Vung Za Gin Valte hi-in ah, tu lianin a luang om laitak ahih manin zahtakna phawkna zong nei leng ut ing. Zogam sungah Chin State ah, Tedim ah, Tonzang ah ulian tampi tak nidangin ah a khangkhangin i nei a, a yang holiday dingin kuaman na ngaihsun, na gel, nidangin na kigel kha leh i Zogam bup ah makaite i cih bangbang ah kitat hun om mah. Nidangin kigel kha leh holiday kinak ngah lo ding a hiang, tua ngaihsutna na kinei lo kha maw? Tun America gam sungah zong i bawl hangin hih pen holiday in hong kiciaptehsak lo. A yang mailam ciangin ah state dang bel thei hangin Kentucky state sung peuhmah holiday hong kiciapteh. Ei a dingin company nasemte a dingin khuan nget theih nading ciangah restricted holiday hong kingetsak nadingin ah, Sydney te le a tuamtuam kumpi lamte tawh zong ka kiho na tan khat om in ah, Pasian hong hehpih leh a hunte hong mian ding hi hang. Thu tua zong khut beng mawk ding maw? Hong mian ding hi hang. Tutung in ah hih i vai teng zong, i ni kha teng zong governor pa zong laikhakin Congress Tatak ciang i Sydney pate laikhakin, tatak te Kentucky representative te laikhakin, i tate America gambup a tu laitaka Christian kipawlna gaipawng sunga tavuan lian nei teng zong laikhakin, tuni pen ko ni hi, hong theihpih un cih hi phot hi. Tu tungah pen information piakna hi in ah, a kikte official lai paisak dingin ah ngaihsun hi hang. Kum bangzah ciang Pasian in i tanote, eite, tuni i ututna munah khak banga hong omsak theih dingin ah nasia takin ah phul dingin zong ngaihsun ih manin, Manipur state bup in restricted holiday ci-a Zomi Nam Ni a ciapteh nadinga a phulpa Pu Vung Za Gin Valte tuni a hong nusia lian ahih manin ah, tua zong phawkna khat nei leng cih ka lunggulhna mah ahih manin ah, tua mi masa khempeuh sangmangte a kipan tuni ciantan ciang hong nusia i ti ngaih mi masa khempeuh i zahtakna, i phawkna in ah i vekin ah, minute 1 sung khawng lukun in ah daitakin om ni. Zogam le Zomite adingin na hu uh zangin, na pilna uh zangin, na khitui uh, na sisan uh, na khol uh, na neihsa uh, na tha na ngal uh a zang sangmangte a kipan Zogam Zomi makai masate, lasiam laphuakte, Zolai bawlte, dictionary bawlte, mi masa, nu masa, pa masate, Zomite i minam ni zumkhak ni a suah nadingin a phul a, a ngahkhia zo Pu Vung Za Gin Valte aw, tuni lianin na nuntakna leitungah bei hi a hiang, na min cikmah ta in ah bei ngei lo ding hi. Makai masate, hong nusiate khempeuh aw, tuni in ah Louisville khuapi Zomi Innkuante vaihawmna tawh Zomi Nam Ni kum 78 a cin kumin note tungah itna, zahtakna, phawkna kong pia uh hi. Note na pum uh, na hu om nawn kei taleh, na thupha uh om, nong itna uh om, na sepna, na hoihte uh muat thei mahmah lo ahihna tuni in ah la in na sa uh lai ung, thu in na gen lai ung, na minte uh kimangngilh thei lo ding hi. Topa, tuni-a ka mi masate khempeuh uh ka phawk uh hi. Amaute itna muat thei lo, amaute nasep hoih muat thei lo ahih manin, kum 78 a cin kum Zomi Nam Ni in Louisville khuapi panin amaute zahtakna pia-in phawkna thu tangko in, na mai-ah kong muh ciang kuamah dang min suan ding na het loin, Topa Jesu nangma min suangin thu kong ngen hi, Topa Pasian aw. Amen. i vekin a tu kik ni. Ai le lungdam hang in ah, tuni takin hun sau lo khat themci khat la nin. A kilo khial mun mahmah 78. Zomi Nam Ni hi. Galkapte i tatsiat mahmah hun lai-in pawlkhat sung pen Zomi Nam Ni hong kibawlsak lo ahih manin, kum thum kum li khawng minam ni bawl loin hong kikoih ahih manin ah, a vei pen cing lo ding hi, a hiang a kum a cing hi ci. Khatna, mailamte khawngah hun khat na paina khawng na cih leh man lo ding hi. Bang cih leh tua zah vei kibawl zo nai lo hi. A kumin cing hi. Hong kibawlsak lo hun kum om ahih cianga cing thei lo hi cih khatna gen masa nuam ing. Ai leh Lai Siangtho khat simkhawm dih ni in ah, Piancil lian 49 neu 22na simkhawm dih ni, khat, nih, thum. Joseph in a gahpha singhiang, tuikhuk gei ah a gahpha singhiang tawh kibang ding a, ama hiangte kulh tungah a zam ding hi. Kulh puah a zam khia Zomi Tu laitakah Zomite dinmun pen a hanciam mahmah lai dinmun. Mailam ciang Zomite dinmun ding pen Topa ompihna a mu ding dinmun hi hang ci-in ah tomin ah gen nuam ing. A background themcik khat gen ni in ah, 1947 February 12 ni pen Panglong Sachuh, Panglong Agreement ci-in ah, Kawlgam buppi a om minam makai teng kisam in ah, Kawl kumpi cih bang tua laitakin galkap bu chongsan ahih manin ah, amah bekin gal a zawh ngap loh teh minam makai teng na na samin vaihawmpih dingin na na kun a, tua laitak pan Zomite sungah Pu Kawlgam buppi kigawm kik nadingin maw, Kawlgam buppi kigawm kik nadingin Zomite Pu Thawng Za Khup khial hi cih khatna gen nuam ing. Mangkang kumpi in ah Kawlgam pen British te in ah 1824, 1824 pan hong ukto ahih manin, hih independence i ngah 1948 January ni 4 ni ciang pen Mangkangte khutnuai-ah a om i hi. Tua khit takteh 1948 February 19 pan 20 in ah Gam bup a tua laitakin minam guipi thumin kikhenin Khalkha, Falam, Tedim ci-in ah, ei Tedim lam khempeuh i vekin ah Zomi kici-in ah, Falam ah mi 5000 na kikaikhawm. Tua kipanin maw, tua kipanin hih Zogam pen mipite i deih makaite in hong makaih nadingin cin kikupna a neihna vuah Pu Thang Za Kai thusungpi in na na omin, Pu Mang Tung Nung tua sungin ah meeting chairman hi-in, Pu Thang Za Kai in thu a sun khit teh me kikhia in tang 10 le tang 7 bek bekin kan kuatin a vekun ah a lungkim teh Pu Song Theu in namsau lekin ah mipi lakah na lam hi, cih lai sungah om hi. Tua pen tua laitaka Mangkangten Zogam a uk dinga ukpi a koih dimdiam hi-in, tua pen mimal ukna hi teh, hih pen mipi deihten makai sem hen cih kikupna hi a, tua pen bel a kua muhdah etsakna thute om lo-in ah tuni ciangah a kizang thei dinga ngaihsutna ahi hi. 1948 kum February 20 ni-a thukhensatna tungtawnin Khalkha pau a zangte Laiholh mi kici-in, Falam pau a zangte Laimi kici-in, Tedim pau a zang teng Zomi kici-in ah, hih nampi thum teng in amau minam ni ciatin tuni dongin lak theih dingin thuzawhna na om hi. Tua hanga tuni a Zomi Nam Ni i cih theih tentenna pen, zia taka a pian ni-a thusungpipa tektek Pu Thang Za Kai ahih manin, i Zomi makai sinsen thum na na omin, Khalkhaten zong amau minam ni-in tua ni ciamteh, Falamte zong amau minam ni-in tua ni ciamteh, ei Zomi khempeuh ei minam ni-in kiciamteh tika, ei minam ni ciakin i lak theih ni tua ni ahih manin ah, tua ni pen i minam ni ci-in ah a kiciamteh a man hi. A zong i theih dingin, minam ni a pian ni-in minam a piang pan hi zenzen loin, minam piangin tua khit takteh lai i nei nai loh hangin pau i nei a, 1913 in ah Khup Topan lai hong bawlsakin, lai i neih zawh kum 35 teh minam ni cih ciaptehna a om ahi pan hi cih zong gen nuam ing. Tua hi takteh a bulzaw pen bang, minam bulzaw in a ni pen bel ciangtan ni khat a om hi lel hi cih gen nuam ing. Pin a ngaihsutna vuan a lut kha vet lo ai tam. Tuni dong holiday in kinei zo lo zen a. Ahi hang Zomi Nam Ni pen Kawlgam pan piang hi, Kawlgam Zomite lakah piang napi in India gam Zomite in holiday na nei khin ta uh a, tun kum 3 pha ta hi. Amau tuni bang pen sang khempeuh kikhak hi kiuhkeuh. Zum khempeuh kikhak Lamka khuasung bangah. Sai khempeuh kikhak kiuhkeuh. Bang hang, amah a kumpi in holiday a ciaptehsak ahih manin a pianna ei kiang a met lo amau hi zen hi cih makaite a dinga vision a kisap dan nidangin ah, nidangin kam khat ci le uh, kal khat holiday in zang ni ci le zong a nial om lo ding khopin makai i nei a, tu lamlamte bel nei ni ci le haksa mahmah in teh, a yang nidangin ol mahmah in tua lai-in kingaihsun kha lo mawk hi. Thu i ngen dinga mailamte Zogam khawngah zong tua bang tua ni pen holiday a kiciapteh thei ding le America gam sung khawng mahmah zong mailamte holiday ang ciaptehsak theih nadingun nasem company te zong khuan nget kul lo a, tua ni ka Zomi Nam Ni uh hi a cih takte, aw hi maw ci a, kheksan computer khen le am setset thei dingin ah i phul kul ding hi cih zong gen nuam ing. Hih Pu Thang Za Kai pen a beh pen Sukte hi-in, a khua Tuithang hi-in, hih pan a la phuah, tua ni-a a la phuah, Phillui luang le Keltal vum kal, ka zua gamzang phungten siahtang a kai e. Ka nuam lo ve lunno hing cing, namcih henkol su ti nge ci-in ah a thusunna tungtawna Pu Thang Za Kai in la a na phuah ahi hi cih zong gen nuam ing. Tuni ciang dong deihzahin a smooth zawh lian lo hangin ah, tua ni a kipanin minam ni a kician neih theih ni dingin ah, man pawlkhat minam ni, Zomi Nam Ni bawlna man pawlkhat hong lak toto dingin, 1994 kum February 20 ni-in ka khua va tau lengah Zomi Nam Ni sialtal khat ko-in ka bawl ngeu a, tua ni pen speaker, chief guest ka sep masak penpen ni hi, ni hi lian hi. Hia takah ka man kizaihpih dimdem teng lakah nih bekbek dam lai hi ung tun. Nih bekbek dam lai. Tua hi cianga Zomi Nam Ni cih khawng pen zan a la, kei bang zan a la zang tawm hi loin, 94 February 20 ni-in Zomi Nam Ni nasia takin thugenpi in ka pan hih lai-ah sial khat kigo ngeu a, hih lai-ah khuazang bupin ka na bawlpih uh a, Pasian nasem Lai Siangtho sang ka man khit phet a, pastor nasepna sungah minam a dingin hih ka sep masak pen khatin a ka ciamteh ka lungkim peuhmah cih gen nuam ing. Malaysia Zomi Nam Ni zan ni-a, tuni a kibawlna hi-in ah, amau a dinga, amah Asia le America kibang lo hi ciah maw, tuni, amau tuni mah hi lai ve maw, tuni mah hi-in. Malaysia ah Zomi makai 80 val leitung kiu li pan kikaikhawm in ah, International Zomi Peace Conference pi neih khit teh Zomi Nam Ni zong na mangsuak thei uh a, lungkimuai mahmah, lungkimuai mahmah cih zong a diakin ah gen nuam ing. Hih pen Cikha ah tuni lian mah in Zomi Nam Ni a bawl na uh hi a, mun giat khawng pan lantawi in citet zen uh a, hih mahmah loin amau pen zam 78 vei tum ngeu in, tua bel mun dang mahmah kizang lo khat maw. Amau zam 78 vei tum ngeu in, tua zong a nasia mahmah khat hi cih gen nuam ing. Hih pen Cikha ah a lantawi vua nasia taka mun Hih pen Lamka khuapi ah restricted holiday in zang ahih manin, a kumpi ulianpite uh pai in ah, zum khempeuh kikhak, sai khempeuh kikhak, sang khempeuh kikhak lel mawk ahih cianga, amau a dinga pen bel nget khuankhuan a kul nawn lo. Tua pen Lamka khuapi ah tuni a bawlna uh in kumpi uliante bang na lim pai mahmah uh. Hih pen Lamka, hih pen Aizawl ah a bawlna uh leuleu maw. Hih pen tuni lian mah in Aizawl khuapi ah nasia tak, nasia takin ah bawl in ah, Aizawl ah Chief Minister pa i advisor pa khat in thu gen dingin sam ngiat uh a, tua tuni in ah Aizawl ah a bawlna uh hi. Hih pen bel Zangkong ah a bawlna uh hi, hih pen bel maw. Zangkong ah nasia takin a bawlna in, amau chief guest dingin ah Pu Pau Lun Min Thang na sam uh a, aman nasia takin ah thugenna nei hi. Hih pen Singapore Zomi Innkuante i nasia takin tuni lian mah in ah a bawlna uh hi leuleu in ah, nasia mahmah hi cih gen nuam ing. Hih pen nungkum ah Louisville te bawlna hi a, khut beng ding ne, nasia luai lo maw hih. Hih nasia pen ei. Hih nasia penpen ei. Nungkum a panmun thak nei khempeuh apna, nungkum panmun nei khempeuh apna maw. A 70, kum 77 cin nungkum lian a pen hi cih tua ei bawlna mah nasia penpen ei maw. In hih pa hi ei. Pu Vung Za Gin Valte a kici pa. Hih pa in MP a ngah khit lianteh phul pah vingveng in ah, Zomi Nam Ni pen holiday in kumpi zum khakin hong bawlsak un ci a, kumpi a ngetteh, a kumpite in phal, a ngenpa tungtawn phal mawkin, 2023 ah restricted holiday cih Zomi Nam Ni ci a kumpi vuah calendar kiciamteh linlen ahih manin ah, tun kum thum sitset amau pen Zomi Nam Ni khawngin nilai ni bang hun bang hun kituak tel amau a dinga lungkham om kilkel lo a, zum khempeuh khak, sang khempeuh kikhak tawh a bawl phiuphiau theihna uh Pu Vung Za Gin hih pa i na hoih sepna hi. Cikmata cikmata in ah tuni in ah a nuntakna bei a, ahi hang Pu Vung Za Gin Valte i na hoih sep pen Topa i sung pai dong kimangngilh thei lo dinga ka ngaihsut hi cih gen nuam ing. Reverend Doctor Martin Luther King nungah a birthday ni nangawn America kumpi in ah holiday a a zat Doctor Martin Luther King in bang gen zen hiam cih leh, simkhawm dih nei guai, sanggam banga nuntak khop kisin zaw ding maw, mihai bangin sikhawm zaw ding, ci zen ahi. A mivomte kiangah, ka mipihte aw, hih banga genthei tawntung lehang maw, kithutuak loin tangtatin, ei mivomte America gamah percent tawm mahmah i teh, i kithutuak leh zong muibun zo lo lai ding i teh, kithutuak loin i tangtat leh maw, teel un aw, sanggam bangin nuntak khop kisin zaw ding maw, mihai banga lomsih mang khin ding, koi ut zaw neu hiam ci-a Reverend Doctor Martin Luther King in a mite a sengkhawlna hi ngei ve guai. Tua hangin a mite in zong dinpih pah lian uh a, America gamtang thu ah sandah piahna, lungsim lahna ah Washington DC ah Reverend Doctor Martin Luther King thugen a ngai pen teng nih val pha lian pah ahih manin, USA gamtang thu ah lamdang kiciamteh a, tuni donga ei khawng nangawn Mangkangte in ithuai lo kihuai hong sapipi a hong it keina pen mivomte hihte i phulphul ban hi kei leh ei khawngte bangin hong kiomsak peuhmah lo ding. Ni khat zong i kheng kingasak lo ding hi guai aw. Ni khat zong i kheng kingasak lo ding ahi maw, Louisville khuapi khawngah ei khawngte. Hihte in limtak a na phul hi lai. Tua hi teh ei Zomite kipumkhat mahmah leng zong mi ci sawh khat zong a pha nai lo lai ding i teh. I kipumkhat kei a i ut a i tangtat leh lom hing man ding hi mawk hi hang. Lom sih ding hi mawk hi hang. Tua pen i teel ding hi lel hi. A Mang lai-in ah, naupang teng sim dih, a Mang lai-in sim dih, naupang teng sim khawm dih, khat, nih, thum. We must learn to live together or perish together as fools. Hi zen ai. Nungta khawm ding kisin zaw ding maw? Mihai banga lom mai man, lom hing man, lom sih zaw ding hiam cih hi ngeu hi. Mivomten nuntak khopna teel ahih manin ah, tuni-in ah amau kumpi dong a na tung na hi mawk uh hi cih gen nuam ing. Ei dong hong pha maw? Mother Teresa i thugen simkhawm dih ni, khat, nih, thum. Ka sisan pen Albanian ahi hi. Ka gam mihihna pen Indian ahi hi. Topa hong sapna pen leitung bup a ding ahi hi. Ka lungtang pen a vekin Jesu a ding ahi hi, ci. Mother Teresa, India gam mi suak hi. Ahi hang aman bang ci tentan hiam cih leh, ka gam mi suahna bel India mah hi. Ahi hang kei pen Albanian te ka te. Ka sisan, by blood maw, my blood, I am Albanian. America i teng a, koi gam ah i teng zongin, i pau i lai thei nawn kei zong a, i sisan pen Zomi hi sinsen. I sisan Zomi na hi sinsen maw? Mangkangte nong Mangkang muh tuan lo. Pasian thupha tawh tu laitakin kei bang America gambup a gaipawng sung kipawlna ah president ang teel uh ahi ve tun. President ka hi ve tu laitakin. Mihing pen million, million, million tampi tak kipawl. Biakna makai bek, bek pastor pen a teng 10 a sim a pha. Tua takah tu laitakin president khatin hong teel uh in ah. Ahi hang ka mel pen amau tawh a kibang lo. Amau zong hong teel hangin a lungsim khat vuah hong gen lo hang hong neu muhna tan om ding hi ci kei hong kithei lel. Bang hang hiam cih leh i mel limlim kibang nawn lo. Guai, ahi hang i sisan pen Zomi hi kei maw? Zomi kei mawk. Mother Teresa i statement thupi sa ing. Khantoh nading tuni-in ah tangthu sut ding lampangin hong kiging lo hing bang cih leh, tangthu pen i tam sut teh cidamna sang cidam lohna tam, tam pah, tam ahih man tangthu i sut sang mailam ding tam lim gen leng hoihzaw hi cin ka ngaihsun den hi. Tua hi cianga bang hangin Zomi Nam Ni piang hiam cih pen Pasian hun sa ahih manin 28 kum February 20 ni-in piangsak hi cih ziau pen a tangthu man pen hi lel ahi. Tua sang man zawm nawn lo leitungah. Tua sang leitungah man zawm nawn lo. Tua lo hi na, khantoh nading thusim nam thum a khatna ah thupi sa ing. Nihna ah Zomite kizopna pen sisan tawh kizopna ahih lam phawk tawntung ding thupi sa ing. Thumna ah sepkhop theih ding na hoihte sepkhop tangtang ding thupi hi ci-in ah ngaihsun ing. Nidangin Zomi Nam Ni pen fellowship danin kibawlbawlin ka ngaihsutsut leh tu lamlam teh minam ni ci ngeungau buanga i minam pau tawh minam ni kibawl thei kei mawk leh tua minam ni pen minam ni hi nai lo deuh ding hi ci-in ka ngaihsun hi. Mi pau khat kawma i bawl pen i minam ni hi nai lo deuh ding hi. Ei pau mah zanga i bawl pen i minam ni a man hi pan hi. A man hi pan hi. Mangpau siam ta teuh i ngei cian Mangte lakah minam ni kimawk bawl theih loin, Kawlpau siam ta teuh i ngei cian Kawlte lakah minam ni kibawl mawk thei loin, ei minam ni pen ei pau tua ni a i zat theih nadinga minam ni a piang hi mawkin, minam ni a minam pau i zat kei leh bel Tua bel minam ni taktak hi lo ding hi. I pau pen, i minam pau pen minam ni-in i zat buang kul ding hi cih pen ka lungsimah hong lim lut mahmah hi. Joseph pen Lai Siangtho i et takteh a gahpha singhiang tawh kibang ding. Maw, kulh tungah a zam hi ding ci ahih manin, tuni-in ah Zomite pen Topa'n simkhawm ding ni, khat, nih, thum, kha thu sungah hong zung kha. Thumna ah hauhna ah hong gahkhiasak ta hen. Lina ah dinmun tua teng tuni-a Zomi Nam Ni message hi ding hi. Topa'n